Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Gospel Ministry International hmangin thawngṭha kan i hrawmnak ah lamkaltu cauk kan zohmi dal 20 le dal khatnak kan zoh hna lai i dal kulnak ah khan Paul saduhthah ti kha kan chimmi si. Pathian nih Paul a rak kawh chan, a rak auh chan, a rian vialte a lim i a hmanung lei ah a caan hmadung lei a si kha ai hngalh caah Efesa khuami hna zong Khrihfa upa hna a auh hna i rovuih bia tling tein a chim i cu hnuah Jerusalem ah ka kal lai i Pathian nih bia a rak kamh cang bantukin Jerusalem ah harnak tampi a tong te lai ti ai hngalh bu te khan Pathian nih a fialmi le a kawhmi a kawhnak rian ah zumh awk tlak tein a ṭuannak ah miphun lungput le biaknak lungput ṭih a nunzia kha 21 ah hin kan hmuh i cucaah miphun lungput le biaknak lungput ti kha kan tlangpi si lai i vawleicung mifim mithiam mi hna nih hin lungput vialte lakah ṭih a nung cemmi hi miphun lungput le biaknak lungput hi si. A hleice in biaknak lungput hi biaknak ṭanh tuk ruangah a sual lomi hna thisen va luannak le nunnak va laknak tam bik a chuakmi hi biaknak lungput ruangah a si ti hi an chim tawn. Le vawleicung tuanbia zong ah hin nihin ni ah Khrihfa mi hna zong hi kan tuanbia ai dawh lo ngai nak cu biaknak lungput ruangah Europe ram in sualnak a nei lomi million million in Khrihfa nih an rak thah balmi kha nihin ni tiang kan duh zong ah duh lo zong ah Khrihfa kan tuanbia zong ah ummi si i cu zong cu Khrihfa lungput nei loin biaknak lungput ruangah rak si ti kha tuanbia pin i ṭialmi si. Le Efesa khuami hna mitthli he bia a cah hna hnu ah Paul Jerusalem ah a kalnak kha si. 21nak na colh lai. Dam tein rung um u tiah kannih zong nih kan ti hna i kan kal. Ding tein lawng cun kan kal i Cross tikulh kha kan phan. A thaizing ah Rod tikulh kha kan phan i cuka cun Patra ah kan lan. Khika ah khan Fornisia i a kal dingmi lawng kha kan hmuh i kan i cit i cu lawng cun kan kal. Cyprus tikulh a langhnak tiang kan va phan i cuka cun thlanglei ah kan vung kal i Siria ah kan lan. Tyre khua ah tikam ah kan ṭum i cuka cun lawng nih a thil phurhmi kha a ṭhumh. Cuka ah cun a zummi tlawmte kha kan va hmuh hna i an sinah zarhkhat kan caam. Thlarau nih a chimh hna bangin Paul cu Jerusalem khua ah kal hlah tiah an thlauh. Le hika zawn tiah hin Efesa khuami hna zong nih siseh, Paul hi Jerusalem a kal ahcun an tlaih hrimhrim lai ti kha an hngalh tikah hika i an va kal tik zongah hin thlarau nih a rak chimhmi hna cu Paul hi Jerusalem ah harnak tampi a ing lai e ti kha hngalhter an si caah Paul kha kal lo dingin he tiah an thlauh ti. Sihmanhsehlaw anmah sin kan caamnak caan cu a dongh tikah kan i thawh i kan kal ṭhan. An dihlak in an nupi le he an fale he khualeng tiangin an kan thlah. Rilikam ah cun kan dihlak in kan khuk kan i bil, thla kan cam. Cun pakhat le pakhat dam tein kan ti hna i kannih cu lawng cungah khan kan kai i annih cu inn lei ah an tlung. Le Paul hi dal kuanak ah Pathian nih a rak auh lio te ah hin zeidah a rak chimh tiah cun keimah ka konglam kha miphun kip sinah na chim lai i tiah ka sunparnak na langhter lai i siangpahrang hna hmai zongah ka kong na chim lai tiah Pathian nih dal kuanak a rak auh lio ah khan a rak hmuhter cangmi a si. Cucaah cun Paul nih hin ai fiang bakmi cu zeitik ah dah zeitindah ka nun hi a dongh te lai i zei bantuk harnak dah ka in te lai timi hi Pathian nih a rak auh lio ah hin fiang tein a rak chimh chih i biathli a chimh lawng si loin zeitluk in dah Paul nih teminnak a huah te lai timi vialte zong kha Pathian nih a rak chimh chih caah minung sinak in ngaihchiatnak maw ah minung sinak in thinphannak maw a ton caan tampi um lai nain cu ngaihchiatnak a ton dingmi le harnak a tonmi nih Pathian sunparnak a pek dingmi le cu a tonmi harnak cu van ah a sui luchin dawhtertu a si te lai ti a hngalhnak nih khan Paul hi ralṭhatnak ngaingai a pek i. Paul a dongh lei i atu kan van chimmi 21 a dongh tiang lei Paul donghnak lei a tuanbia rel labang ah hi cun thawngṭha a ṭanh tuknak le a tuarmi ruah ah hin lunglei hi a ṭha tawn lo i ka chim cia bangin kannih nih Pathian rian caah chim awk tlak lo te harnak kan tonmi hna kan van ruah i kan i a chiat caan ah khin Paul nih a tuar vemi hna van ruah ah khi cun ning lei hi a zak chim awk tlak hmanh si tawn lo. Le cu tikah cun Efesa khuami hna nih si hna seh mitthli he an thlah i Paul zong nih a siaherhnak vialte robia a vuih cang hna caah mitthli he bak an i thlah tikah cun hika an van kal pah tik zongah Tir khua ah an kal tik zongah zumtu tlawmpal hna nih khan thlarau nih a hngalhtermi hna ding khan Paul nih Jerusalem kal ahcun harnak a in dingmi vialte an hngalh caah Paul kha an siang ve hrimhrim lo i amah hmang in Jentail mi hna tam tuk zumtu an hong si i Pathian nih amah hmang in minung tampi lungthin a thlen i khuaruahhar hmelchunhnak tam tuk a tuah ve tikah an siang hrimhrim lo i an thlauh. Sihmanhsehlaw Paul nih hin tu ka chim cang bangin a ton dingmi le a tem in dingmi vialte thlarau nih a hngalhter cangmi si caah hrial ai tim hrimhrim lo i kha caang sarihnak ah Ṭiar cun kan kal lengmang i Polotimai kan phan khika ah unau pawl kha ka hun biak kan hun biakchawnh pah hna i an sinah nikhat kan caam. A thaizing ah kan i thawh ṭhan i Sisaria kan phan khika ah thawngṭha chimtu Filip inn ah khan kan tlung. Amah cu Jerusalem khuami mi pasarih an thimmi hna lak i pakhat kha a si. Amah nih cun va a ngei lomi fanu pali a ngeih hna i annih cu Pathian bia kha an chim ti. Zumtu hmasa hna nun ah ai dawh ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun Philip zong hi Caesarea an phak tikah hin Philip timi nam a tlung ti. Le Philip zong hi Khrihfabu a dirka Pentecost ni a hung dirka i lamkaltu dal nganak ah Khrihfabu hna nih thawhlawm ṭhennak kong ah siseh, rianṭuannak ding kong ah siseh, nanmah an phawtu hna ding thlarau in a khatmi minung pasarih Khrihfa upa thim hna u tiah an thimmi lak i ai telmi pa kha si ti. Amah nih hin fanu pali va a ngei lomi a neih hna ti. Le zumtu hna zumtu hmasa hna nun ah ai dawh ngaimi cu Pathian rian an ṭuan i Khrih hi an siangpahrang bak ah an cohlan i an khamtu ah a cohlang i Pathian a ṭuanmi hna nih hin an chungkhar an sining dihlak bak hin Pathian bia hi an Pathian hi an ṭuan i Philip zong nih hin va ngei lomi fanu pali a neih hna i cu a fanu pali hna zong nih cun Pathian pennak kong kha an chim ee ti. Cuka i saulawm kan caam hnuah Judea ram in profet pakhat a min Agabus an timi a rak phan a ti. Cuka i kan caam pah hnu ah cun Judea ram in profet pakhat a min Agabus timi a rak phan. Kan sinah cun a ra i Paul taisawm kha ai lak i a kut le a ke kha taisawm cun ai ṭem i hihi Thiang Thlarau chimmi a si. Hi taisawm a ngeitu pa hi hi bantuk in Jerusalem khua Judah mi nih an ṭem hna an ṭem lai i Jentail mi hna kut ah an chanh lai tiah a ti ti. Le cucu profet pakhat Judea ram in a ra i Paul nih a hmanmi taisawm kha ai lak tikah cu taisawm cun a kut le a ke kha ai ṭem tikah hihi Thiang Thlarau nih bia a chimmi cu a si. Hi taisawm a neitu pa hi Jerusalem ah Judah mi hna nih an tlaih lai i Jentail mi kut chungah an chanh te lai tiah a chim ee a ti. Le kan ram zongah nihin ni ah kan ruah a hau ngaimi cu zeidah a si tiah cun profet Pathian nih a hman hna ning te hi kan Lai miphun nih hin tlawmpal kan tlaupi deng tawn in ka ruah caah van chim ṭhan ta ka duhmi te cu Pathian nih hin Paul hi lamkaltu dal kuanak ah auh i Jentail mi hna sinah thawngṭha chim in Judah mi hna zongah thawngṭha chim in siangpahrang Rom mi hna siangpahrang hmai zongah khamhnak thawngṭha le Pathian kong kha chim in cu a chim hnu ah Jerusalem ah harnak tampi tong in a nunnak a dongh te ding kha Akabas Akabas Profet pa nih a rak chim hlan Pathian nih Paul a rak auh ka te ah khan Pathian nih a chim cangmi si a hngalhter cangmi a si ti kan hngalh a hau. Zeicahtiah hi bantuk hi profet nih an phuan caah a tlingmi si lo. Pathian nih ai tinhmi tu kha Pathian tinhmi le tinh ning in a kal ko ti an hngalh khawh nakhnga Pathian tu nih profet ka a hman tawnmi si. Ka van fianter rih lai. Isaiah nih ngakchia pakhat pek kan si, nungak thiang nih nau a pawi lai tiah Isaiah nih a chim caah Jesuh hi nungak thiang Mary pumpaw chungin a chuah si lo. Isaiah nih a rak phuan hlan ah Genesis dal thum in Pathian nih sual bia a rak ceih lio hrimhrim ah Satan sinah nang nih rul taksa nai lak i minung na hrawh bantukin kei zong na hlenmi nu chungin ka chuak ve lai i taksa ka lak ve lai i na tefa le tefa cu ral an si lai, nang nih a lu na rial lai ti a chim cang caah Pathian nih hin Isaiah prophet Jeremiah te hna nih an rak chim hlan hin Pathian nih ai tinh cangmi thil kha a um. Cu a ummi cu Pathian planning le Pathian tinhmi a si ti kha an hngalh kan hngalh khawhnak hnga Pathian tu nih a can hlan ah prophet a chimtermi hna bia a si. Hika zong ah hin kan i ralrin a hau ngaimi cu zeidah si tiah cun hi pa hi ti hi taisawm a neitu pa hi Jerusalem ah mi nih an ṭem lai i Jentail mi hna kut ah an chanh lai ti a ti. A kal ah cun ti si lo cu. Cucaah cun Jerusalem i a ton te dingmi Agabus profet pa nih a chim hlan hrimhrim hin Pathian nih amah Paul zong a rak hngalhter cang i Paul zong nih a theihmi si i cucu Pathian tinhmi a si ti hngalhnak hnga ding caah Judea ram in a rami Agabus profet nih a phuanmi si ti kha va nolh ṭhan ta ka duh. Hi bia cu kan theih tikah khika i a ummi hna le kanmah Paul nih cun Paul cu Jerusalem khua i kal lo awkah kan nawl a ti. Le mah hi Paul nih zeidah a hngalh ti ahcun hi pa hi Jerusalem i a kal ahcun ti si lo, Jerusalem ah ti a si caah tutan i a kal lo zongah Paul nih hin hi teminnak le harnak hi ni nikhat cu a ton ṭhiamṭhiam lai. Pathian nih ton dingin a rak chimh cangmi le a rak hngalhter cangmi zong a si i a ton hringhrim dingmi zong Paul nih a hngalh caah cu a hngalhnak nih cun Pathian tinhmi, Pathian planning, Pathian khuakhan ciami lam ah ka kal ti a hngalhnak nih khan dawh ralṭhatnak cu Paul cu a chuahter cu ti. Sihmanhsehlaw a kan thawh i ti Paul lungput ai dawh ning he. Sihmanhsehlaw a kan thawh i ti zeidah nan tuah? Hi bantuk in nan ṭah ahcun ka lung nan ka hnoter. Jerusalem ah hin Bawipa Jesuh caah tem innak huah lawng hi kai tinhmi a si ṭung lo. Thihnak tiang hmanh ka in lai tiah pei kai timh cu tiah a kan ti. Khrih sinin a rami ralṭhatnak, Khrih sin a rami ṭhawnnak, chunglei in a hung chuakmi ralṭhatnak le ṭhawnnak nih cun dawtu hna mitthli kha zei a rel lo si lo. Dawtu hna nih bia an cahmi kha zei ah a rel lo si lo. Chunglei in a chuakmi ralṭhatnak le ṭhawnnak le hihi Pathian nih ka ca a tinhmi a si ti hngalhfiannak nih cun dawtu hna mit in a luangmi le dawtnak in chimmi bia nih khan an nun a uk kho lo ve. Ziah Jerusalem i ka kal i harnak ka in ding cu ziah nan ka ṭah lengmang? Hitin ṭap hlah u, minung ka si. Ka ngaihlam nan ka chiatter ve. Ka lunglam nan ka hnoter ve. Sihmanhsehlaw kei nih cun ti, nannih nih cun Jerusalem i va kal lo i hremnak in va luat kha nan duh ti. Kei nih kai tinhmi cu Jerusalem ah hin Jesuh Khrih a ka khamhtu caah hremnak va in lawng si lo, ka nunnak tiang hmanh va pek ding cu pei kai tinhmi le Pathian nih a ka kawh chan le Pathian nih a rak ka fialmi cu a si cu. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kannih nih a lung kha kan ṭhial khawh lo caah Pathian nawl si ko kun seh ti tu ah kan ti. Ti. Kannih nih a lung kha kan ṭhial khawh lo caah Pathian nawl si ko seh ti, ti tu ah kan ti ee. Ti. Zei ruah dah lung cu an ṭhial khawh lo? Pathian nih a rak fialmi le a rak tinhmi le a khawh chan ai fiang tuk. Cucaah cun Pathian nawl si ko seh ti an thlan cam i Pathian kut i an chanh zong ah a luat hlei lai lo. Zei ruangah cucu pei Pathian kut Pathian duh ning in hi nak thawng hin Pathian nih amah hmang in sunparnak tampi langhternak dingin minung tinh ning khuakhan ning le Pathian nih a rak khan ning lam kha ai khah lo caah hi lam cu Pathian nih cun a zulhter cu timi kha si. Hlei nganak. Cuka caan tlawmpal kan caam hnuah kan thil cu kan i tim i Jerusalem lei ah khan kan kal. Sisaria khua i a ummi zultu cheukhat zong kan sinah an kal ve i kan tlunnak dingmi pa inn ah khan an kan hruai. Cu pa cu Cyprus mi Manason a si i amah cu hlan lio tein a zummi rak si ti. Le cu Caesarea khua i a ummi zultu cheukhat zong kan sinah khan an kal ve i ti. Kan tlunnak dingmi pa hlan lio tein zumtu a rak simi Manason sinah khan an kan tlunter ti. Le mah cu bak cun a buai ngaimi cu zeidah si cang tiah cun tu i kan tlangtar miphun lungput le biaknak lungput timi te kha mah hi bak khin a chuak cang lai i khuaruahhar taktak a simi Jesuh Khrih biak ko bu zongah Khrih lungput neih lo ahcun kan biakmi Jesuh Khrih nakin Khrih lungput nakin miphun dawtnak ṭanhnak lungput le biaknak ṭanhnak lungput a rak san khawh ning cu kha mah cu bak cun Manason sinah Paul cu a tlung i James sinah khan a va leng. Jerusalem phak tikah 17nak Jerusalem kan phak tikah cun unau pawl nih khan an rak kan conglawmh ngaingai. A thaizing ah Jeim kha va ton awkah Paul le ti cun kan kal i Khrihfa upa vialte zong kha an rak tling ti. Le Paul kong cu Jentail mi hna sinah thawngṭha a chimnak le khuaruahhar tampi a tuahnak le amah hmangin Jentail mi tampi an lung an rak i thlen cangnak kha a linsa tuk cang i a hleice in Jentail mi hna ram i a ummi Judah mi hna thin zong kha a hunter i zei ruangah tiah cun Pathian nih Judah mi le Jentail mi a kan thleidang lo, a kan dawt veve, Thiang Thlarau pakhat a kan pek. Cucaah cun Sinai tlang cung i Pathian nih Israel mi hna sinah a rak pekmi Moses nawlbia zulh ruangah Pathian he i rem a si lo. Cucaah Jentail mi hna nih Moses nawlbia zulh ve a herh lo tiah a chimmi te kha miphun lungput a ṭanh tukmi hna kha a henh bak in a henh hna. Kan rak ti ning, kan rak tuah ning, kan kal tawn ning, kan i cawnpiak ning a si lo ti hi a poi taktak mi si. Nin ni zong ah Laimi kan i ralrin ngai ding mi cu Khrihfabu pakhat in a um tikah kan Khrihfabu ti ning a si lo ti men hlah. Cu an rak ti tawn ning, kan rak ti tawn ning cu Pathian Thiang Thlarau nih a duhmi le Pathian nih ai tinhmi a si lo cun hlawt ngam ding si. I thlen ngam ding si. Kha mah cu bak cun zeidah cang tiah cun Jeman valen Khrihfabu zong khan upa an tling dih ti. Paul nih khan a biakchawnh dih hna in Jentail mi hna sinah Pathian nih amah rian ṭuannak thawng in a tuahmi vialte kha tling tein a chimh hna. A chimmi cu an theih tikah Pathian kha an thangṭhat. Cun Paul cu an thawh i, Unaupa, zeitindah thil umtuning a si cu na hngalh ko. Judah mi lakah hin thong tampi a zummi an um cang i cu hna cu phung a ṭanh ngaingaimi an si. Kha kha si hi. Mah cu bak cun Paul nih cuarpar tan herh lo, Sabbath zulh herh lo, Sinai tlang Moses pekmi nawlbia zulh thawngin si loin Jentail mi hna nih thawngṭha an zumh ruangah Pathian nih a cohlan venak hna le Thiang Thlarau a peknak hna le khuaruahhar tampi a tuahnak kha a chim i an cohlan i Jentail mi hna ram ah Khrihfa an karh cuahmahnak a chim i an i lawmh tuk lio ah zeidah a buai tiah cun miphun lungput bak kha buai cang lai. Miphun lungput, biaknak lungput ṭanhnak nih khan kha cutluk i Pathian nih a hmanmi pawl kha lawmh awk a si tuk lio ah zei an van ti tiah cun Unaupa, zeitindah thil umtu ning a si ti cu na hngalh ko. Judah mi lakah hin thong tampi a zummi an um cang i cu hna cu phung a ṭanh ngaingaimi kha an si ti. Jentail mi hna sinah thawngṭha na va chim i Pathian nih khuaruahhar a tuah i Jentail mi nih Judah Pathian, Israel Pathian, a nungmi Pathian an van biak cu kan i lawm tuk nain an ti cu kha. Zeidah a si ti cun ti Judah mi lakah hin thong tampi a zumtu an um cang i cu hna cu ti phung a ṭanh taktakmi zei phung? Israel phung. Zei phung? Sinai tlang i Pathian a pekmi hna Moses phung kha. Hihi Pathian mi thim khun kan si, Pathian thim hlei khun miphun thiang kan si, Pathian hngalhmi miphun kan si tiah ai ruatmi hna Holy Law, Holy Nation tiah an i ruat i Holy Land tiah ai ruatmi miphun nih khan Jentail mi he kan i khat ko ti van chim cu an duh hrimhrim lo i phung kha an ṭanh ngaingai e a ti. Jentail mi ram chung i a ummi Judah mi vialte kha ti kha. Zei ti cang tiah cun Jentail mi kha cu um rih seh. Jentail ram chung i a ummi Judah mi vialte kha Moses nawlbia kha hlaw u law nan fale kha an cuarpar tan hna hlah u. Judah phung kha zul zul hlah u a ti hna tiah nanmah kong kha bia an theih ti. Paul nih hin cuarpar tan le tan lo hi van kainak si lo. Sabbath zulh le zulh lo hi van kainak si lo. Moses nawlbia zulh le zulh lo hi van kainak si lo tiah Paul nih a chimmi kha phun a ṭanh tuk tu, phung a ṭanh tuk tu, miphun a ṭanh tuk tu, biaknak a ṭanh tuk mi pawl nih cun Jentail mi nih Moses nawlbia an neih lo caah Moses nawlbia zulh ve herh lo. Zen Judah mi zong nih cuarpar tan ruah Thiang Thlarau co a si lo ti a chimmi kha phun ṭanh le biaknak ṭanh tuknak lungput he cun sual lian ngan tuk tu a ruat hna kaw. Judah mi hna zong Moses nawlbia he zeihmanh a si lo, cuarpar tan hlah zul hlah u ti a ti hna tiah an in ti ti. Tiah nangmah kong kha bia an theih. Annih nih hi ka na phak kha an hngalh ding ṭheo a si. Cucaah cun zeidah tuah awk a si lai kha. Jeim nih zei a ti cang tiah cun Jeim zong hi phun a ṭanh ngaimi cu si ve cu. Le cucaah cun Jeim nih cun zei a ti ve tiah cun kha a ti. Cucaah cun Judah mi hna lungput cu na theih i cu bia na chim ti an in ti caah Jerusalem ah na hong phak hi an theih ko caah kan biaknak a hrawh, kan phunglam a hrawh, pupa cawnpiaknak a hrawh, a kan doh an in ti lai i na cungah zei thil an tuah dingmi cu a fian ko caah Judah phung ka zul ko, Judah phung Moses nawlbia zei ka rel lo si lo ti langhternak ah thenhnak kan tuah tawnmi Judah phung te kha nangmah le na hawile ve nih tuah ve u law cucu nan luatnak a si ko lai e tiah Jeim nih a ti. Annih nih hika na phak kha an hngalh ding ṭheo a si. Cucaah cun zeidah tuah awk a si lai? Kan in chimmi hi tuah ko. Hika ah hin biakamnak a tuahmi mi pali an um. Anmah he cun va kal u law thenhnak phungphai an tuahmi kha va tuah ve law liam awk kha va liampiak hna. Cun an lu kha an i met ko lai. Cuticun ahopaoh nih na kong an rak chimmi hna kha biatak ai tel lo ti an hngalh lai i Moses nawlbia ning tein khua a sami na si ti tu kha an hngalh lai ti. Jeim nih na luat khawhnak hnga ding caah cun Judah mi nih hin ti hi pa nih hin Moses phung kha a hrawh i kan biaknak kha a hrawh i zei a rel lo tiah an in timi hi thenhnak phung Moses phung tein an hin nih a biakamnak thenhnak tuahmi nan um ko an pali an um caah va tuah ve law cucu an in hmuh tikah ziah hi pa hi a si ṭung lo Moses nawlbia pei a zulh ko hi ti an in ti la le cucu na luatnak a si phum hnga maw tiah ruahnak a cheuh i cu lam cun luatter ding cun Jeim nih cun bia a rak cheuhmi si. Cuticun ahopaoh nih na kong kha an rak chimmi kha biatak ai tel lo tiah an hngalh lai i Moses nawlbia ning tein khua a sami na si kha an hngalh lai. Jentail mi zumtu i a simi hna kong tu ahcun kanmah nih ca kan kuat cang hna i siasal sinah pekchanh ciami rawl nan ei lai lo, thi nan ei lai lo, hngawng dihmi sa paoh hna cun ei lai lo, pumsa sualnak kha nan tuah lai lo tiah kan biakhiahnak a si tiin kan ti cang hna ti a ti. Le cucaah cun hihi a van chim ṭhanmi hi lamkaltu hlei nganak ka chim cangmi kha Jerusalem ah ṭha tein an ceih i Jentail mi hna Judah mi a si lomi hna nih Khrihfa an si tikah Moses nawlbia an zulh ve a herh maw? Herh lo tiah bia-elnak tam tuk a chuah caah a herh lo tiah Jentail mi hna kongah zumtu a simi hna kong tu na ahcun dal hlei nga kan rak chah cang bantuk khan kanmah nih ca kan kuatmi hna tin nang dung na seh kan timi si Paul nih a timi zong si lo tiah thawng kan thanh cang ko hna caah hi lam hi Judah mi hna phun a ṭanh tukmi le phung a ṭanh tukmi hna chung in na sahimnak na luatnak a si phum lai tiah Jeim nih a timi si. Cucaah Paul nih khan mi kha a kalpi hna i a thaizing ah i thetnak phungphai kha a tuahpi hna. Cun biakinn chungah khan an vung lut i an i thenhnak caan a dongh tiang ah ni zeizat dah a si lai i cu a dongh tikah an caah raithawinak tuah a herh cio lainak kong kha tlangbawi cu a va chimh ti. Le Paul zong nih hin vulei cungah minung sinak cun sau deuh in thawngṭha va chim i Pathian khamhnak thawngṭha kha tam deuh in va langhter khawh rih cu Filipi zongah Efesa zongah a ṭial bantukin thil pahnih karlak ah kai tenh a ti lengmang mi ka thlarau ca le van sunparnak ruah ahcun hi vawlei kaltak zong hi ka ca a ṭha deuh ko. Sihmanhsehlaw ka nun ri a si ahcun thawngṭha karhternak ding rian a si ahcun keimah makin Pathian nih a khamhnak thawngṭha a karhter rih ding a si ahcun cucu zei ṭha ka ca a ṭha deuh ka hngal lo tiah a timi tiang kha si. Minung sinak cun Paul nih vawlei ah caan van hman deuh ve rih i thawngṭha saduhthah deuh i van chim zong cu minung sinak cun a duh ngaingai ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tinhpiak cangmi lam kha hrial awk a ṭhat hlei lo caah kha 27nak ah Paul kha biakinn chungah an tlaih e ti. Ni sarih kha a dong, a dong deng nawn tikah khin Asia ram in a rami Judah mi tlawmpal hna nih Paul kha biakinn chungah cun an hmuh ti. Mi zapi kha an tuai ciammam hna i Paul kha an tlaih ti. Judah mi hna miphun ṭanhnak lungput le biaknak ṭanhnak lungput zeitluk in dah a ngan ti cu van tuak hmanh u. Jerusalem biakinn pian sakmi khi dawh lamhla pin hika tiang lawng hi Jentail mi luh khawhnak an ti le tlangbawi pawl nih a chung i rai an thawinak vialte cu a leng khin Jentail mi cu tulio holh cun terrorism kan ti lai cu cu bantuk tiangin tourist pawl bantukin lamhla pin Jentail mi hna phak khawhnak tiang tiah rian khiah piak hna le a langtlang in phaisa an zohter hna i Jentail mi Jesuh Khrih a zum ve ko mi man kha dawh biakinn chung i va luh man kha an sian lo cu khuaruahhar taktak si. Le ni sarih kha a dong deng nawn tikah Asia ram in a rami Judah mi tlawmpal nih Paul kha biakinn chungah cun an hmuh ti. Mi zapi kha an tuai ciammam hna i Paul kha an tlaih ti. Hi pa hi Moses nawlbia zulh a hau lo. Israel cawnpiaknak Sinai tlang pemi nawlbia zulh a hau lo tiah a titu kan biaknak a hrawktu a dohtu a si tiah mi zapi kha an chimh hna an tuai ciammam hna i Paul kha an tlaih e ti. Israel mi hna ka bawm kan bawm tuah u hi pa hi pei a kenkip lo ah a kal i Israel mi ralchanh le Moses phungbia ralchanh in hi biakinn ralchanh in mi a cawnpiak lengmang mi hna cu a si cu. Cun atu hi hi biakinn chungah hin Jentail mi hna hmanh kha a luhpi hna i a thurhhnawmhter cang tiah an au ti bak cu. Anmah chung i sual a ummi thurhnawmmi hmanh thei loin Pathian nih a dawt vemi Jentail mi hna biakinn chung a luhpi hei ti kha a ngaingai ti ahcun Paul nih a luhpi mi hna zong an si lo cu. Cucu biaknak lungput ah ṭih a nung taktak hi miphun ṭannak ah ṭih a nung taktak mi lungput cu si. Kan pupa chan in kan rak i cawnpiak hei ti bantuk. Kan pupa chan in kan rak ulh mi si hei ti bantuk. Cucaah cun Jentail mi hi atu man ah biakinn chungah a luhpi hna tiah an ti sual an kawl ciammam i an tlaih ti. Hiti an ti cu Efesa khuami Trofinas kha Paul he khua chungah an hmuh hna i Paul nih biakinn chungah a luhpi tiah an ruah caah a si. Efesa khuami Trofinas kha Paul he khua chungah an hmuh caah khan biakinn chungah Paul an hmuh tikah Paul nih a luhpi Jentail pa a luhpi ti ruang bak khan thihnak tlak sual tuah bak an ruah ko cu. Biaknak lungput cu ṭih a nung taktak. Piangthar lo cu ding sai biakinn zong ka khat voi khat a lam huaha bal lomi zong nih khin an Khrihfabu van soi ahcun zurit bu khin thing he lung he an Khrihfabu soi ruang an i pumhnak bu soi ruang bak ah khin an dir ngam ko. Ka chim cu cu biaknak lungput ṭanhnak lungput dawt si lo ṭanhnak lungput nih cun mi thah lai nawn kha zeite hin a rel bak lo. Cucu Khrih lungput nih a thlen lo ahcun ṭih a nung taktak mi cu a si. I tuainak cu khuapi chungah cun a khat i mi vialte kha an tli an le i Paul kha an tlaih i biakinn chung khan an chuah. Khulrang in innka kha an hrenh ti. Cucaah cun Paul nih lai a nawn zong si lo. Mi a sualpi e ti zong a si lo, thil a fir e ti zong a si lo, kan biakinn a hrawh e ti zong si lo, lung in a cheh e ti zong si lo. Biaknak le miphun lungput ṭanhnak nih cun cute bak cu nawn hrimhrim tlak sual a tuah ti bak ah an tlaih colh i lengah an chuahpi kutka khan hrenh colh ti. Mibupi nih khan Paul cu thah an timh lio ah khan Jerusalem khua cu a ningpi in a buai cang timi Rom ralkap a hotu hna bawi kha thawng an thanh ti. Paul cu thah colh ding bak i an ruah lio ah Jerusalem khua chung cu a ningpi in a buai cang tiah Rom ralkap a hotu hna bawi kha thawng an thanh ti. Hite hi zei ruangah dah si ti ahcun tuan ah ka van chim cangmi Pathian nih Paul kha a rak kawi a rak auh lio ah hin Judah mi hna sinah siseh, Jentail mi hna sinah siseh, biaknak upa hna sinah siseh, siangpahrang hmai ah siseh, ka kong khan a chim lai i ka thawngṭha khan a chim te lai tiah Damaska hauka a rak auh cang caah Judah mi hna nih an thah manh ahcun Pathian nih a chimmi bia a rak kammi kha tlam a tlin lai lo caah Rom siangpahrang hmai tiangah Pathian nih amah konglam chim dingin a rak tinhpiakmi a si caah khan Rom siang Rom ral bawipa sin cu a konglam kha a va phan e ti. Cikhat te ah cun a hotu pa nih cun ralbawi ralbawi tlawmpal le ralkap kha a kalpi hna i zapi lei ah cun an va le. Ralkap he an rat kha an rak hmuh hna tikah Paul an tuk kha an ngol. Mah hi Rom ralbawi hna nih thei manh hna hlah sehlaw Paul hi thi bak lai. Zei ruangah dah mah cu Pathian nih a thlah tiah cun tu ka chim bantukin Paul nih hin zei set dah a chim, zei set dah a phuan timi hi Rom ralbawi hna nih zong nih siangpahrang zong nih thei hna seh ti Pathian nih a duh caah mah cucu a chim hlan paoh cu thi lo dingin Pathian nih a nunnak a zuahmi si. Ralkap hotu nih cun Paul cu a tlaih i thir cikcin a thuat in nan khih lai tiah a ti. Cun ai thawh i hi pa hi ahodah a si? Zeidah a tuahmi a si tiah a hal hna. Pathian pele ning khuaruahhar sining cu Rom ralbawi Rom bawi bik bak nih ralkap bawi hna kha ai ken hna le cu bak cun mipa pakhat a va kal bak le a va tlaih le thir cikcin pahnih bak in a khih le aho a si ti thei bak lo in cu tluk cun a va tuah ko. Zei ruangah Pathian tinhmi si ca le aho a si kha thei bak lo a tlaihmi kha zei sual a tuah zong a thei lo zei bantuk buainak na zong a thei lo a va kal le ralkap tampi va kal le an va tlaih ko ti. Thir cikcin thuan ni bak ra thuatter hna i ti. Cun ai thawh hi pa hi ahodah a si tiah zeidah a tuahmi a si tiah a hal hna ti. 34 zapi lak cun a cheu nih thil pakhat in an rak au a cheu nih a dang in an rak au an i tuai tuk caah cun ralkap hotu nih cun thil a rak um ning kha zeiset dah a si ti kha a hngal kho lo i ti. Cucaah mi hna cu Paul kha ralhruang chungah khan van luhpi u tiah a fial hna. Cu tluk cun Jerusalem khualipi cu a buai ciamai an tur ut ko e zapi zaran nih zei kan tuah ti an thei lo. A zei sat dah kan au ti zong an thei lo. A zei hi dah kan buai ti zong an thei lo. Cu bantuk minung kan tam taktak cu tu bantuk ah hin. A cheu nih an duh ning khan an rak au ve, a cheu nih khan an rak au ve le zei kan tuah ti thei lo tuai uran um ko ti. Cucaah cun Rom siangpahrang pa zong nih cun mipi a cheu nih an au cheu nih an au cio kha ai khah cio lo tikah zei tuah ti thei lo caah Paul cu le minung pakhat a simi cu tluk i an buaipi tik tikah a khuaruahhar i kha ralhraw cu van luhpi u tiah a ti a luhpi. Hleihlak kha an hei phakpi i mibu kha an puarhran tuk caah ralkap nih cun a zawnh in an zawnh ti. Hi pawl thah bak i a zuan hnawhtu hna minung hi zu ding sai an si lo cu. Si a rimi zong an si lo. Mi zei biaknak puai fate Moses nawlbia nih kan fial ti biakinn i puai a tuahmi Sabbath fate Sabbath ni cu ni thiang kun a si ti a ulmi Lanhtak puai fate Israel mi cu Pathian khammi kan si ti kan philh lo ti Lanhtak puai a tuahmi biaknak phung a zul ngai mi cu an puarhrang tuk i hleila an phakpi hmun ah cun an puarhran tuk caah Paul kha anmah kut in a thi manh lai ti a phan caah a zawnh bak in an zawnh ti ralkap nih khan. An hnu cun an dawi An dawi lulhmal hna i that u tiah an au. Biakinn chung i ai pum lengmang i Moses nawlbia ka zul lengmang a timi hna au aw cu lo bak lo he that u tiah an au. Paul nih a sual lonak bia kha a chim. Ti. Pathian nih ka chim cang bangin siangpahrang ngan ngan hna sinah siseh, bawi hna hmai ah siseh, Rom ralkap hmai ah siseh, Pathian nih a kawh chan le Pathian nih chim a chimtermi thawngṭha bia kha chim i Pathian sining kha phuang dingin Bawipa nih a rak khau khi a rak thimmi si caah cu kong cu phuang manh loin a nunnak liam ning kha Bawipa nih a siang hrimhrim lo. 37 nak. Ralhruang chungah khan Paul cu an hei luhpi dengmang tikah khin Paul nih ralkap bu hotu kha a chawnh i ti. Cu tluk in Jerusalem khualipi bak nih mipa pakhat an buaipi. Tuai urin thadu thadu tian au lang i ralkap man nih ṭha te cawlcangh khawh lo tiang in an buai tikah zei ko cu dah a si hnga ti kha si. Khi tikah Paul nih ralkapbu bawipa kha a hei chawnh i ti, bia tlawm tein ka chim kho hnga maw tiah a ti. Bia tlawm tein ka chim kho hnga maw tiah Greek uh, Rom ral bawipa kha a hei chawnh ti. Greek holh na thiam ti tiah ralkapbu hotu nih cun a ti. Paul cu vawlei fimnak zongah khat bak i phungphai le nawlbia vialte a thiam bakmi a si caah Rom holh le Greek holh le Judah holh le a buai lo. Cucaah Greek holh na thiam ti tiah ralkapbu bawipa nih a ti ti. A si ahcun kan hnulei deuh i ral thawhnak ai thok a thok i mi thong li hriam he nam he ramlak i a kalpitu Egypt mi pa kha cu na si lo ti lo tiah a ti ti. Pathian khuakhan ning khuaruahhar si ning hi. Rom siangpahrang pa ralkap bu hotu pa nih hin zeidah a lung a um tiah cun anmah do dingin ral thawhnak a ser i Egypt mi pa min ralkap thong le he ramlak ah a um mi pa ah khan a rak rua le te tlaih duh tuk cun ralkap he cun tampi a rak fuh le thir cik cin thuat nih bak cun rak khihter ko. Cuti a van ti tikah khan ah ziah kei nih kan ruah ning i kan tlaih ahcun Kan hnulei deuh i ral thawhnak a thawk i mi thong li hriam he nam he ramlak ah a kalpitu hna Rom pennak kan hrawk lai tiah kanmah kan dohtu tu le hol cun tapung khawng song kan hei ti hnga maw? Kanmah kan dohtu ralkap khawng song ah kan ruah cun a si lo ti tiah a ti ti. A si lai ti an ruah caah cun daw cu tluk misual a ruah caah cun thir cikcin thuan in a khihter cu. Paul nih cun kei cu Judah mi kha Egypt pa ka si lo, kei cu Judah mi ka si ti. Zei hriam hmanh tlai in aho pennak hmanh ka doh bal lo ti ka si. Kulan hin a tang ka chim ṭhan te lai. Paul nih cun kei cu Judah mi Cilicia ram Tarsat khua i a chuakmi ka si ti. Cucaah cun keimah hi misawh ka si lo hi ti. Judah mi ka si i Cilicia ram Tarsat khua ka chuak i Rome citizen a neimi pa dawh ka si hi a timi si. Kha lio i a sang bik mi cu Rome citizen kha si. Cucaah Rome citizen a neimi hna cu Rom mi hna nih fak bik i teran a si lomi fak bik i hremnak voi 40 tuk timi hmanh kha voi khat an luatter ti si. Voi 39. Paul nih Judah mi hna sinin voi 30 ka tuk kha voi nga ka huai i Rom mi hna sinin voi thum ka huah a timi te kha. Cucaah ngaingai ti ahcun ti Judah miphun tiang ka si i Cilicia ram Tarsat khua a chuakmi ka si. Khuapi minthang fapa pei ka si ve tiah ti. Zei sual man ka tuah lo. Hi vialte mipi an buainak kong hi hriamtlai in cozah ka doh ca zong ah si lo. Hriamtlai in Judah biaknak ka doh ca zong ah si lo. Pathian nih a ka hngalhtermi thawngṭha biatak kha ka phuan caah a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zaangfahnak tein mi zapi sinah hin bia ka chimter ko tiah a leh ti. Cucaah cun a ngaingai te tiah keimah pakhat ruangah Jerusalem khuapi tur uangmang in thatu thatu tiah au lengmang in a aumi hna miphun hna zong hi a ngaingai te tiah biaknak a ṭanh ngaimi dakaw an si. Bia ka chimter ko tiah a nawl e ti. Ralkap bu hotu nih cun a nawl nawl a pek i Hleihlak ahcun Paul cu a dir i mi zapi kha a kut a zoh hna ti. Kha ka phun hawi hna, nihin ni ah that u nan ti i keimah ruangah Jerusalem khualipi tur un in nan um i hriam he nam he ralkap nih an ka fu i thir cikcin thuat nih nan ka khi i nan hmai i ka dir hi nan miphun pa dong awk ka si ti khi si. Zei sual ka tuah ruangah a si lo. A ngaingai te ti ahcun Paul tluk in an biaknak ah thawngṭha a rak theih hlan ah Judah biaknak ah an biaknak a ṭanh tuk ruang i biaknak lungput a rak neih ve lio ah cun ngatlaitu hna le Khrihfabu man a biaknak a ṭanh tuk ruang a rak thattu pa kha si ve ti khi si. Sihmanhsehlaw cu miphun pakhat ṭanhnak lungput le biaknak lungput ruang ah mi biaknak miphun dang hna huat i an biaknak a si lo tiah a chimtu an ci hmih viar a rak timhtu pawl lungput biaknak lungput le miphun ṭanhnak lungput vialte kha Damaska hauka ah Khrihfa hrem ding ka kal lio ah Pathian Thiang Thlarau ceu nih a ka kah i cu lungput vialte cu Khrih lungput in a ka thlenpiak cang ti hallelujah. Cu Khrih lungput in a ka thlenpiaknak kong Judah mi siseh, Jentail mi siseh, Pathian nih thleidang lo tein angkhat tein an kan dawt i thluachuah an kan pek i Fapa Jesuh Khrih in an kan khamh dakaw tiah ka chim ruangah cun maw hi tiang tiang cu a chuah e ti kha Paul nih chimnak ding caan a hmuh khawh nakhnga a donghnak caan te an tlaih cuahmah lio caan te zongah Paul nih hin thawngṭha van phuan manh ding te hi ai tinh peng mi si duh a nung taktak mi si. Ralkapbu hotu nih cun a nawl a pek i hleihlak ah cun Paul cu a dir i mizapi kha an kut a zoh hna. Dai tein dai tein an hung um An hung um tikah Paul nih cun Hebru holh in bia kha a chimh hna. 22nak caang khat in caang nga tiang te kha a biachim i van pehmi te kha van peh ta lai. Paul nih cun ai thawh i, u le nau hna, pa le hna, nan hmai i kaa humhaknak bia ka chim tikah hin ka bia hi ka ngaihpiak tuah u, tiah a ti. Thi ka ṭih caah a si lo ti. Zeicah a taksa cu a autu Pathian caah Khrih caah a khamhtu caah pek ding ai ready cia. Le ka u le ka nau hna hi tiang tiang i a chuah tikah hin a ti. Kai humhaknak bia ka chim tikah hin ka bia hi ṭha tein ka miphun hawi hna ka ngaihpiak tuah u a ti. Annih nih Hebru holh in a chim kha an theih tikah an dai chinchin i cun Paul nih cun a bia cu a vun peh i ti. Kei cu Judah mi Cilicia ram Tarsat khua i a chuakmi ka si. Nanmah tluk tein Judah ka si. Judah biaknak ṭanhnak ah Farasi Sinai tlang phungbia cawnpiaknak vialte ah a zul dih vemi pa. Sihmanhsehlaw ka cacawnnak cu hika Jerusalem khua ah hin Gamaliel kut tangah khan a si. Anmah chan lio ah a sang bikmi sianginn ah Gamaliel sianginn bak ah ca chuak lakin a cawng vemi pa ka si ti. Kan pupa phung phungbia kha fek tein cawnpiak ka si. Nihin i nanmah vialte tluk te hin Pathian lei ah ai pumpe vemi ka rak si. Nihin ni that u, that u tiah nan aumi pa hi ti. Nan biaknak kha zei a hngal lomi pa ka si lo. Miphun dang zong ka si lo. Cuarpar tan lo pa zong ka si lo. Na, a ngaingai te ti ahcun Judah mi Cilicia ram Tarsal a chuak i cacawnnak hmanh ah nanmah chan lio anmah chan lio a sang bikmi Gamaliel kuttang bak ah khan a si. Kan pupa hna phungbia kha fel tein cawnpiak ka si, ka rak si i nihin i nanmah vialte tluk te hin Pathian lei ah ai pumpemi ka, ka rak si. Hi lam a zulmi hna hi ka rak hrem hna i ka rak thah hna ee. Atu i ka chimmi thawngṭha hi kei zong nih ka rak hngal ve lo ti ka si. Cucaah Sinai tlang cung i pekmi nawlbia zulh ruangah khamh kan si lo. Jesuh Khrih zumh ruangah a si tiah a chimtu paoh cu kan biaknak he ai kalhmi a si caah biaknak ka ṭanh tuknak lungput in ka rak thah hna e ti. Nu he pa he ka rak tlaih hna i thong ah ka rak thlak hna. Tlangbawi ngan le khawngsil upa hna sin khan ka chimmi hi biatak a si kha tette an khan khawh. Anmah sin cun Damaska khua i a ummi Judah mi hna pek awk ca kha kai lak i cuticun hi mi hna hi tlaih i thir cikcin in khih i Jerusalem khua i hunpi i dantat awkah khan ka kal tiah a ti. Cucaah cun cu vialte cu biaknak lungput, miphun ṭanhnak lungput cun nuhmei thlulo ngakchia thlulo ka rak thah hna ti. Cu lungput cu ṭih a nung tuk ti. Sihmanhsehlaw Jerusalem ah va kal in va tlaih viar i thah viar ka tinh hna lio ah Pathian Thiang Thlarau cu ka sinah ai phuang i biathli vialte a ka hngalhter i Judah Jentail thleidan loin biaknak lungput le miphun ṭanhnak lungput kha Khrih lungput ah a ka thlen cang. Pathian min thangṭhat siseh. Cu cu lam cu dawh ka chim cu ka caan hmadung bik a si hi nan ngaihchih u law nan lungput miphun ṭanhnak le biaknak lungput kaltak in Khrih lungput kha nan neih ahcun cucu zungzal ca nan khamhnak a si lai ti kha Paul nih an tlaih pah cuahmah bu te zongah a aupi mi te cu si e. U le nau hna, miphun le biaknak kan ṭanh tuknak lungput ruangah hin Khrihfa lungput le Pathian lungput, Khrih lungput kan thlau sual ding hi ṭih a nung ngai ngai mi si ti hi lamkaltu dal 20 le dal khat hmangin kan cawn mi saram seh. Kan dihlak ca Bawipa nih thar thlaw kan chuah piak hram seh. Sual in hrinmi, sual pennak chungah um cangmi hna, thlarau in hrin kan si i Pathian pennak kan luh ṭhan khawh nakhnga neihchun fapa u na kan pe siangtu dong bal lomi pa Pathian dawtnak, nunnak tiang liam in a thisen in sual ngaihthiamnak khamhnak kan serpiak ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh Khrih ah khamh kan si cang la a kan hngalhter hnu ah kan chungah Thiang Thlarau na kan umpi i miphun ṭanhnak, biaknak ṭan duhnak lungthin a kan teipiak i Khrih lungput ah a kan thlengtu Thiang Thlarau pi lamhruainak cu tuzan ah thawngṭha hrawmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lon hmun camcin ko seh. Amen.